счёт три. Одӥг, кык, куинь. Настя Шумилова жингыртӥз «Мынам Удмуртие» радиое, меӵак эфире. Мар солы веразы? Дышетскемысь? Луысал ке удмурт порноактёр, кыӵе псевдоним со басьтысал? Владос Степанос. Кулибин. Кызьы итальянскиен нимаськысал Алина Антоновалэн «Ай-яй-яй» кырӟанэз? Учкы. Ай-яй-яй! Женя Бикузин шедьтӥз урамысь сить. Мар со соин кариз? Уд тодӥськы? Куасьтӥз но лэсьтӥз шулан. Со али Акань но ӧз лэсьты. Ну, сить кыӵе разница? Мон вал соос дорын просто куно. Мон тоже вал. Со суредан но быгатысал. Кытын алнашъёслэн вордскем палзы? Татан. Ваньзэ но ӧвӧл. Мар кариз выписать врач Николай Анисимовлы? Валерьянка. Шундыез. Тестостерон в таблетках. Кыӵе кырӟанэз кырӟа пересьмем удмурт гей-вампир? Точки. Тон шедьтод-а, тон ваёд-а, егит пи, мыным туннэ? Малы Настя Петрова, кудӥз ни ГТРК-ысь, возьматэ интернетын голик гадьёссэ? Ӧвӧлтэмзэ возьматыны возьыт ӧвӧл. Зэм. Кызьы нимаське гур, кудӥз ӵукна туж зол макмыр дыръя шудэ? Шудэ? Шудэ. Кызьы нимаське гур, кудӥз ӵукна туж зол макмыр дыръя шудэ? Точки. Инву утчан гур. Ладно. Маин нуназеяло «Удмурт дунне» редакциысь кышномуртъёс? Егит пиосын. Ну, нет. Серьёзно? Воргоронъёсын. Блин, ну, ужай просто. Мон тодӥсько. Кызьы нимало шӧтэм удмурт пужыез? Пужыез? Пужы. Кызьы нимало шӧтэм удмурт пужыез? Тодӥсько. Кызьы? Сить пужы. Мон сереке. Мар кырӟа Геннадий Коньков, куке бос-бос суртэ? Алнашысь шуныт тӧл. Тон КВН-щик-а, мар-а? Кызьы нимаськоз Разинлэн, Гонинлэн но Дима Корепановлэн кылдытэм огазеяськонзы? Кызьы? Удмурт пилеш. Малы Тимерханова Алёна бызиз Иван Котельниковлы? Горд пиджакезлы. Эркишевлэн фонограммаосыз дуногес. Кызьы удмурт кылын луоз эксгибиционист? Кызьы? Хулиган. Малы Пушкин уг вераськы нылпиеныз удмурт кылын? Пушкин котьку ӟуч. Кыӵе ке Пушкин ӟуч поэт луоз, да? Малы? Папалы. Ну, тон ответсэ тодӥд. Кыӵе ответ вал? Александр Сергеевич удмурт кылэз уг тоды вал. Кыӵе нимыз батырлэн, кудӥз школьникъёсты утe? Кыӵе? Эськерек батыр. Кызьы нимаське удмурт пыр поттэм коньяк? Кизляр. Пуктэ лайкъёс, гожтӥське Вовалэн каналаз. Вуоно пумиськон, может, луоз. Так ты как бы из кадра вышли.